Nah, ini untuk Aupa be. Ni ya, Nak. Ini gambar apa? Oh, itu gambar Snow White. Aura. Aura, maafi aku ya sudah buang kertas binder kau kemaren. Ini sudah kutarok dalam binder aku. Nah, aku jugo ado gambar Snow White untuk kau. Be, bagus nian, Pai. Makasih. Kau ado gambar apo be? Nah, kau jingok eh. Ado gambar Superman, ado gambar Cowboy Junior, ado gambar Super Junior. Be, bagus-bagus, Pai. Ya Allah, Opa masih main dengan Dino. Bocah ini. Ih, pindah mainan lanang jugo. Bah, boleh lah, Madon ini. Kamu nak jingok dak? Nah, ado gambar Naruto, gambar Avenger, gambar Transformer. Banyak kan? Wah, jadi pengen punya aku, ah. Nah, pengen? Belilah, murah. Selembar cuman 1.000 rupiah. Ah, aku nak beli, ah. Ya sudah, melok Amadon. Ujung lapar lancip tu nyato bewok ini.